Takhurok bukhurok, jotono lamsogo, tabukni live stream o. Norok nukkhwna, thumbnail o je, jotonino khao muitu tongjak borom gwnang, Hero Sopon Debbarma. Hajar hajar borokni langmano rokha khainai, security rwnai, train accident wngnani yakni kati rwnai, bini bwsajwk song bisik tham romwi school o ma poriya wng tongmani, a bwsajwk kwnwi o khebo rwngnogo thangwi admission wngsinai, tai rwngnogo thangwi admission wngwi borok tabuk porilaisinai. Bo school o porinai abo tabuk sayako. Tumung kunu jwngjal kwrwi hinkhe phainai 22 tarigo borok admission wngsinai. TMB channel aro aro thangwi bikha birmano kwlaikha actually. Borokni lekha pora khainani bagwi chaitokmung, borokni lekha porani bagwi educational institution rutukmani jorano kaisa school gosimani Sumati Debbarmani, rwngsrwngni bagwi total expenditure bear khaina hwnwi tai bini school no admission khaina hwnwi. Phiya finally, jora thangte thangte, sal thangte thangte borok bo, poriri mannani, sombabona kwrwi wngjagwi paithago 3000 taka rang rwui bo je jaga phano wngthung admission wngna phuru, chubachu rwui borok bo boni school o admission khaimaliya wng thangkha paithago. Paithago kaisa school gosika, sudu Sumati simiya. Bini bahanojwk Mariam Debbarma, bobo admission wngsinai tabuk khai. School nukyakhu, tai khoroksa tongo. Hwnkhe bini bagwi bo tamo khaiman, TMB channel to chaitogwino tongo takhurok bukhurok. Hwnkhe norokni chaitokma bo o jorao belai kheno nangsuknai. Rwngnogo thangwi hostel o tongwi porinani bagwi je je manwi khwnwi rok nango, borokni manwi khwnwi rok painani bagwi tini Ambasa o borok thanglaikha, pailaikha, bebagwi 4300 rang khoros wngkha borok kwnwini. Hwnkhe 4300 rang khoros wngmao TMB channel ni bisingtwi khaiwi a 4300 rang rohorjakkha. Logi logino, tini Thelakungo, Goria Dhormo Sobhani kaisa panda bo tongo. A jagao thangwi ang tini cover khaina thangthani o, borokno, a jagani borokrokno je Dhormo Sobhao phainai, juda juda amchaini lukurok o koktwmano khwnawi borok je chuktwi khaiwi borok bo chubakha. Hwnkhe hai phano 4300 to khoroksa borokni bagwi wngwi thangkha, kintu tai khoroksani bagwi je 4300 ni bisingo je nang tongmani, abo maya wng tongmani. Hwnkhe tabuk, haino hai sanani kwlaikha ta, takhurok bukhurok. Chubachu sanna khe asole bwkhao tamjani kahai no wngsio, kahai ma tongkha. Hai phano yokya, hai phano yokya. Khoroksa borok 3000 taka rohorjak tongo. A jagao hwnkhe tai je baki nangmani abo TMB channel rwkha. Hwnkhe tabuk kok wngkha borok je phainani, A gari bara buro sohoda tora tongno kwrwi abo bwkhao kisa wana sere sere wngwi tongkha. Bini ama sahoro o khebo borok samungbo maya pho. Hwnkhe borom gwnang hero Sopon Debbarma bobo beton manjaya kho. Mannai phainai mas rogo manano hwnwi sao ta. Haiphano tabuk kok wngkha beton maya kho, belai kheno crisis choliwi tongo. O swkango ang thangwi borokni nukhung bahai khe choli hwnwi naikha. Naimao nukjakha crisis khaino choli tongo. Hwnkhe tabuk jehetu Sumati bai bini ama kunu kunu jagao jodi samung mankha hwnkhe borok a samungno khaiwi income khainani chaitokmung narwgo bongni nokni ta. Hwnkhe chini borom gwnang Sopon bo to office o thango. Ani yagono waini swk wngkha na, waini swk da wngkha saimaliya, gari, train bara, gari bara khoros rok sanwi borok thangkha. Hwnkhe ani yago salsa bini bwsala kusu, jotoni se kusu sori hamya wngkha. Abono treatment khaina sudu, bithi rok charwna sudu, boni yago rang kwrwi, amtwi khaiwi aphuru bo kisa ma chubakha 500 takani jaga. Hwnkhe tar mane bongni nukhung tabuk ekdom chukya nokho. Chukya nokho. Hwnkhe o jorao TMB channel tamo khainani tong, abono naite naite chwng obono uansukha je borokni lekha porani bagwi je nangmani manwi khwnwi to paikha hwnwi khwnao, haiphano khata kolom je school ni bagwi bag rok a borok pai maliya. A 4300 rango ta. Hwnkhe tabuk chubachu bo tabuk se sannani bagwi nangsio, hwnkhe 22 tarik o wngkha borok admission wng phainai. Hwnkhe tini 19 tarik, hwnkhe khwna 20, khwna 20, 21, khwna 21, aboni pore 22 tarik, 22 tarik o hwnkhe no borok school o phainai, tamo hwnai borok admission wng sinai. Hwnkhe tabuk abono je basic basic je hostel o tongwi je nangmani trang rok, borokni nogo kobong kubung kwrwi ba, kobong rok ma paikha hinwi sao, hwnkhe balting rok paikha hinwi sao, kwnwi ni double double abo kintu jotono bed cover rok tam tam rok paibaikha, abo kunu double double kintu, hwnkhe rang kulukliya. Hwnkhe abono tini sariko borok mai da ma chakha ma chaya, abo se uana horwi tongsio ang bo. Hwnkhe borok je samani sai tai kisa bisi rohornani bo ani yago bo aswk chukya wng thangkha ba. Hwnkhe borok simiya tai teibo si tongo, abo twi san hornai, koi hornai kisa rwdi, tongkhai chubagra di, abo twi rok sawi akuwi. Hwnkhe chwngbo news collection khainani bagwi thang phai to khoros nang wngli na, aboni bagwi pura bupra sugwi bo rohornani sombob wngya wngwi thango. Kintu bwkha khe to tongo je mansuk jora twi chubanani, hwnkhe abono ang bo twma kole, tini ni mai chana rok da tong kwrwi, abo bo swbo swngjakliya, hwnkhe tabuk teisa call khai swngna buliya wng thangkha, hwnkhe tamjani kahai actually, hwnkhe swbo swngliya. Hwnkhe jai hok, tini par wng phano khwna bahai khe par wngnai, hwnkhe khwna si par wngmaya khe soni bahai khe par wngnai, hwnkhe aboni bagwi phainai 22 tarikh o ba borok phaiwi school o admission da wngmano maya, abono uana masingcha wng tongkha. Hwnkhe tai motamuti bongni bagwi khoros rok khe gari bhara soho, chana nwngna soho, tai manwi khwnwi kisa painani soho 5-6 hajar to nangono. Hwnkhe a 5-6 hajar tabuk borokni phainai. Belai kheno hambai tini je chubanai rokno bo. Ahai phano abo a 4300 rwmani bisingo se kisasa phaikho. Hwnkhe TMB channel to upai kwrwi ma rwnaino, je mansak jora twi rwnaino. Hwnkhe o jorao haino hai norokno kisa chubachu rwna nang tongkha. Mane chubachu sannani nang tongkha hinmani kok se. Takhurok bukhurok norok tabuk sat soiti jona stand nai tongo. Sat soiti jona jodi norok 50 taka khe phano rwkha hwnkhe onek phaio. Hwnkhe o video no kisa share khaibai di norok je mansak jora twi takhurok bukhurok 8974868093 mo wngkha TMB channel ni GPay number bo, PhonePe number bo, hwnkhe calling number bo, WhatsApp number bo. Takhurok bukhurok norok je mantwi khaiwi kisa chubabai gradi hinwi no direct no sanani kwlai sinai. Tai tamo khainai norok ang kap kha hwnkhe bo media rok da kap ba hinwi hino hwnkhe, kintu ani bukhukni je kok ongkhorwi tongkha abo hajar ta liter muktwi ongkhorwi kapmani slai phano belai kheno kha bisingni kosorwino norokno ang kok sawi tongo tabuk. Hwnkhe tai tamo khainai? Ani bagwi to ang sanya bwle na. Keboni bagwi se sanwi tongo. Abo twi kahai tei teibo si tongo. A dino bebagwi aat jona TMB channel ni chai tongma bai a school o admission wngnai. Hwnkhe abo twma school a dino no sai mannai. Tai sabo sabo admission wng phainai free of cost abo a dino no sai mannai. Norok chayawi nai tongdi TMB News and Entertainment Channel. TMB channel ni chai tongma bai aat jona a dino biyangni biyangni admission wng phaino a school o. Nai tongdi. Hwnkhe kha khaio borok teibo thinango TMB channel no tamo hwnai obotwi kahai somaj seba eba social service khainani bagwi sujuk rwnai, obotwi kahai educational institution ni bagwi phaidi suri laiano. Teibo luku hamkrai samungo borok kubui tong manthung, a dino sai mannai abo bo school. Haikhe takhurok bukhurok, hwnkhe tabuk haino hai o kokno sana naio je miya to, o swkango to hangrai eta tamnai hojagiri laikha. Jotono kom bisi chalai khena, nwnglai khena, sanani thangkha hwnkhe chuak botolsa botolsani dam se 80 taka eba 100 taka wngkhana, hai da? Hwnkhe norok nwngnai, agini siri sitini simi nwng phainai rok ba norok nwngnai no. Hwnkhe kaisa kaisa beer ni dam bwswk abo norok sai mano, can rok hwnwi tongo, tamo tamo hwnwi tongo, abo ang kito nwbo nwng twrwngya ba, abo bumung rok aswk maya. Hwnkhe kaisa kaisa tamo hwnai norok life no enjoy khaina bagwi, dol bai pal bai enjoy khaina bagwi nwnglaio chalaio wngwi tongo. Jodi phaidi Sumati bai Mariam je taisa school o admission wng phinai, borok pori phinai, je cherairokni bupha Tiprasarokni mwkhangno, Tiprasarokni mwkhangno aswk jora twi kuchugo tisamani, boni bagwi phaidi chwng kisa yak phologwi malai glak da. 8974868093 o number norok Google Pay khaimano, mo TMB channel ni Google Pay. Bongni kono Google Pay number kwrwi, aboni bagwi rwi maliya norokno. Hwnkhe bongni lekha porani saimano, bongni rubber bagan tongo do. Rubber bagan kintu 50,000 khaiwi rent rwjak. A rubber bagan phano kebo khoroksa jodi 50,000 taka rwui surugwi rwi mankha hwnkhe borokni nukhung kaham ma khaino cholinai. Borok gwnang Sopon Debbarma je beton manano, a beton bai to wngnani kwrwi choliya. Hwnkhe abono takhurok bukhurok, tamo khainai tabuk norokni uporno obo yaphari rimani kwlaikha. TMB channel to jesa phano wngthung, jesa phano wngthung, jesa khe phano wngthung, chubanani bwkhagono tongo jotono. Hwnkhe abono norok daily daily chuwak idea sa nwngmani slai, Charminar packet kaisa nwngmani slai, khoni packet packet chama chalaimani slai, norok mangso kg kg pai chalaima slai, phaidi bongni bagwi miya chakha, khwna chawon ta, tini ta chasidi, takhurok bukhurok, jodi bongni bagwi hinwi no chubachu kisa khairi mankha hwnkhe belai kheno kaham wngya diba? Hoda dopha hamkrai hamkrai hinwi jotono salaio, kintu jotono salaio. A salaimani no bwkha bai sawi tongkha hwnkhe, phaidi borok kahai borok rokno kisa chubai rwkhaile tamo wngba? Hai da? Chuwak je chuwak, chini body o kuno dino nangya a chuwak. Tamo khaiba agini siri sitini simi no obotwi kahai chuwak rokno nwngwi phailai khe ba, kisa misa nwngnai rokno mana khai khe bo borok o TMB channel tamo aswk siplai wngkha hwnwi se hwnwnai. Hwnkhe tabuk obo kahai samung khaithani o TMB channel simi da responsible wngnai? Ang uansuk ta, ang uansugo, ang je ajiwano abo thwiphru tlang thangmaya. Je kwthang tongsak, kebono judi keboni mokolni muktwino ang je khoksa phano wngthu, dulsa phano wngthu, khopsa phano wngthu, chari mankha hwnkhe, keboni khao khakchangma ri mankha hwnkhe, abo kaisa belai kheno kaham kok ya diba? Hwnkhe ang se obotwi uansuk hwnkhe norok ang kahai bigra obo se jori uansugwi tongkhai, norok kahai rang gwnang, ri gwnang, jaga gwnang, dalan gwnang, pakit gwnang, bebak gwnang, borokni bagwi ba norok waisa hi hwnwi no 5000 taka, 10,000 taka, 20,000 taka yaphari ri man bwle hai diba? Borok to o jagao ono kubun samungni bagwi ya, lekha pora khainani bagwi si. Am bagwino o jagao borok wngkha Christian family no. Hwnkhe takhurok bukhurok norok judi kebo o jagao Christian religion khaio, Jesus no manio hwnwi tongkhai, Jesus ni mungwi phano borokno twrwi mano. Jodibo kaisa kuisu rwchapmung rok chwng Christian rokni rwchapmung rok khwnao. Ang to Christian ya, to phano ang Christian no chajak ya, abo buya. Ang kunu dhormo no phano obono super hwnwi bo hwnna muchungya. Tamoni hwnmale swnamnaisa bo kaisano. Kaitor je mwtai hwnmani, mwtai hwnmani abo kaisano. Kono dino alka alka ya. Aboni bagwino Jisuni thani bo ang a Kaitorno nugo, Goriani thani bo ang a Kaitorno nugo, hwnkhe Krishnoni thani bo ang a Kaitorno nugo, Kokborok bai. Hwnkhe rwchapmung kaisa tongo Christian rokni. A rwchapmung ani bwkhano belai khe srang rwo. Ang rwbo rwchapbo. A rwchapmungno ang full khai mano. Ang rwbo rwchapbo. Hwnkhe waisa waisa wuisu bwkhano jora jorao lenglangma maya wng tongkha hwnkhe, khakchangma maya wng tongkha hwnkhe, ang o rwchapmungrokno rwchabo. Mangwlak khoroksabo Kaitor ya khe, mangwlak khoroksabo Subrai khairok ya khe. O gan no ang puila khna phuru no khoroksa bukhukjwkni khugo ang khnao o gan no. Ahai phano o rwchapmungno sabo swi ang tabuk phano sai maya kho. Hwnkhe bumung khele khnakha, ahai phano bono ang chehara nukya kho. TMB channel bono puroskar rwnai. TMB channel bono puroskar rwnai, salsa bono interview nahanani bagwi chaitogwi tongo. Tumung kebo, kebo o rwchapmungno swinai tei sur khainai rwchapnaino siniwi tongkha hwnkhe 8974868093 o number o norok chat khaidi, obo o rwchapnaini bumung obotwi tei bini phone number kisa rwdi. Mangwlak khoroksabo Kaitor ya khe, mangwlak khoroksabo Subrai khairok ya khe. Tabuk live rwi tong ta. Live rwi tongo, live rwi tongo, naidi. Hwnkhe tabuk kok wngkha takhurok bukhurok. O kokno no sanani thango. O jorao borok jehetu Christian family, he, Christian family. O jorao jodi Kaitor khairokya khai, borok bo mannani kwrwi. O Kaitor, o Jesus, nwng khairoknani wngthung bongni nukhungno. Ang Christian ya kintu, kintu Christian ni nukhungno chubanani bagwi ang tini thangjak. Jodio ang khoroksa Kaitor buya, ang khoroksa borok. Ani bwkhao hoitoba Jesus kok sakana, ani bwkhao hoito Jesus Kaitor kok sakana. Aboni bagwino tini borom gwnang Sopon Debbarma Christian family, ang borokno puilao no swngkha, norok Christian family da hwnwi. Hwnkhe i hwnwi sao, ekdom pura srai srai bai. Hwnkhe aphuru rogono ang muitu mano o gan rokno. Nwng manna muchung khe Kaitorni thani koi sandi. Mo kisani kok ya kintu. Manna muchung kha hwnkhe Kaitorni thani koi sandi. He? Nwng manna muchung khe Kaitorni thani koi tongdi. Bini thani khorok bomdi. Bwswk jorati important kok. Ao. Tumungno swnamnaisa Kaitor rok borok munuisorokno swnamwino tongkha hwnkhe, rwnai bo borokno kwlaio, bono kwlaio, hwnkhe riyangnai bo bono kwlaio. Hwnkhe o jorao tamo khainai sadi tabuk? O jaga Jesus eba Kaitor khwnawi de tong khwna ang saimaya. Kintu norok to 119 jona nai tongo. Norok to khwna khwna bwle na. Norok tumung Christian wngwi tongkha hwnkhe o rwchapmung rokno to khwna khwna no. Nwng manna muchung khe Kaitorni thani koi sandi. Bole nini nangmarokno kaham khe sai mansugo. Nwng manna muchung khe Kaitorni thani yaphardi. Bole nini nangmarokno kaham khe sai mansugo. Kaitor to sai manani no kwlainai, Jesus bo sai manani no kwlainai. Je kaham khe uansuknai rok, o kokno khwnanai rok, borok bo sai manani no kwlainai. Sumati Debbarma bai Mariam Debbarma tabuk tamo nang tong? Ang sai mantwi norok bo sai man khwna, ang sai tong lina, borokni bagwi tabuk chubachu nangsugo. Wngya no wngya hwnkhe je tongmani ruphurwi to ma rwnai no rwbo rwnai ta. Ta uanadi. Hwnkhe to phano borok simiya bwle swngcharo gorib, biyalo kwlaijak, kana, khura, goja, kumpa, bwswk jora twi bang. Tai kaisa to tini je ano information rohormani belai se teibo se pathetic. Bwsai thwi thangjakha. 10 bosor laikha. Bwsajwk khoroksa tongo. Class 9 o poribo. Je bwsaini takhuk bukhurok tabuk a jagani borokno nori rohorna bagwi kwbangma khuk sitra bebohar hamya khai tongo. Aboni hoite yak kakna muchungjago, yokna muchungjago. A khoroksa bukhuk buma bai bwsa sahoro kaka koko. Tamo khaisinai kwthang tongwi ahai rok se sahor tongsio. TMB channel obosoi thangnai. Je mansak chaitogwi nainai borokni manthai manna da tong, manna da kwrwi chaitoknai. Mangwla khoroksabo Kaitor ya khe, Mangwlak khoroksabo Subrai khairokya khe. Nini muchungmarokno Kaitorni thani yaphardi, bole nini nangmarokno kaham khe sai mansugo. Mangwlak khoroksabo Kaitor rwya khe. Mangwlak khoroksabo Subrai khairokya khe. O jagao tamungwi Christian ya se hinkhe Christian ni gan rwchabwi tongkha hinmano. Rwchapmungrok kunu dino Christian ni hwnwi eba Hindu ni hwnwi, Musolman ni hwnwi kwrwi. Obo wngkha rwchapmung. Kaitor je Kaitor sobdo, obo actually ki kunu Christian ni, kunu Hindu ni hwnwi tongo hai da? Agi ni simna ekdom pura taluka thaitam wngjak bwrwichwkrokni thanino Kaitorni kok khwna bwlasa. Hwnkhe aphuru ki Tripura hasteo Kaitor eba Jesus pha phaikha na ba? Phaiya. Hwnkhe aphuruno Kaitor tong bwlasa. Hwnkhe o jaga nwng bahai khe o rwchapmungno sudu Christian ni hwnwi hwnai ba? Aboni bagwino twma Christian, twma Hindu, twma Muslim, twma Buddhist, borok munuisu wngwi achai hai khe hwnkhe borok munuisu wngwi da mankha, obo se sak sakno bichar khainani bagwi TMB channel le puilani priority ni kok sanani muchungo. Nwng manwi no tong khe Kaitorni samungo phwnang di, haino ereng khibi ta rwdi, bini thani khairokma mannai. O rwchapmungrok rangchak, richak, hira, moni, muktarok bai kono dino sujaknai ya. Tamoni himale nwng rwngwino tong khe, nwng manwino tong khe, kebo borokni bagwi ya phano, kebo kaisa elem kwrwng mwtairokni bagwi phano, Kaitorni bagwi phano, Jesusni bagwi phano, nini rwngmarokno samungo phwnang di hino. Haino ereng khibi ta rwdi, obo chirantan sotto, obo universal truth. Hwnkhe tamungwi nwng rwngwi tongkha hwnkhe nini ganani gana ginini kebo borokno nwng phwrwngwi maya wng. Phwrwngna thangkha hwnkhe no rang si nangsinai hai da? Rang riya khe nwng phwrwngliya. 50 jona student ang jephuru private phwrwngo, 50 jona. Matro 50 taka maso, 100 taka maso, abo se khe phwrwngwi phaikha. Je mansak jora twi. O 50 taka rok kono beton na hai da? Kebo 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 pura free. Abo swkai je mansak jora twi phwrwngwi phaikha. Tamoni himale o swngcharo achai phaiwi ang je borok rok bai tongwi torkha lokkha, borokni bwkhao, borokni khugo, borokni kokthaio khali borok munuisu wngwi achai phaikha hwnkhe borok munuisu wngwi thwinani, othoba purush wngwi achai phaikhe mahapurush wngwi thwinani, o mul montro rokno chwng swrwngwi phaikha. Aboni bagwino keboni thani-o chwng chubachu rwnani bagwi kha koroya, rwnai, rwi thangnai. Hai phano je chubanai, je chubachu khainai, bo se kwmai thangnani kwlai tongo hwnkhe, bo le bahai khe chubanai, obo bo kubui kok ya da? Aboni bagwino ang tamo sakha ba, norok jodi manwi tongkhai, rwngwi tongkhai, jodi Christian wngwi tongkhai, Jesus ni mung bai phano chuba di. Hindu wngwi tongkha hwnkhe Goria Krishna boni mungwi phano chuba di. Buddhist wngwi tongkha hwnkhe Buddha ni mungwi chuba di. Abo se sana naio. Nwng manwi no tongkhe, Kaitorni samungo phwnangdi, haino ereng khibi tardi, bini thani khairokma mannai. Kebo kebo tamungwi lamao phano kwlai tongthung, jai khaijakya wng. Kebo kebo tamungwi ekdom pura besero se kwlai tongthung. Bini bagwi borokrokni, lukurokni khairokma bo bahai khe man. Sopon Debbarmani kokno tabuk sate sate ma salai sinai. Obo twi kahai Sopon Debbarmano khairoknani kunu proshno da ka sadi. Kintu bo swkang khai phunuka khairokjaknai, uansukjaknai, maya nangjaknai, bini bagwi Ishwar si tongo. Tamoni hwnmale bo saichung se bini bwsajwkni langmano porjonto thangkai thangjitu hwnwi hajar hajar borokni langmano mwthangwi mano hwnkhe bo mwtai ya sudu, bo mwtai kotor si, bo borok ya sudu, bo borok kotor si. Hwnkhe o jorao Jesus jodi bo to Christian, Jesus jodi bini bwkhao kok saya hwnkhe a dino khorok bwswkni langma ari khamo, keboni bwsai kwma khamo, keboni buma kwma khamo, keboni nano kwma khamo, thago kwma khamo, buma kwma khamo, bwsa kwma khamo. Haiya da? Busuk kwma khamo. Haiya da takhurok bukhurok? Hwnkhe a jaga ki sudu Christian simi da tongna ba? A jaga ki sudu Hindu simi da tongna ba? Jotono tongna bwle na? Train no to jotono kao. Ei, aboni bagwi no hwno. Keboni bagwi kaham samung tangnani thang tini o kunu religion no, kunu dhormo no nasigwi samung kaham tangnani kunu orthohin, abo pura pura orthohin. Aboni bagwino ang Christian ya phano, Christian ni gan rok aswk khai khwnathothok, abo swk khai bwkhao swrwngjaknai tongo. Je, tabo ang je rwchap tongmani. Mangwla khoroksabo Kaitor rwya khe, mangwla khoroksabo Subrai khairokya khe. O rwchapmung swinai. Sachingo khwnakha, sakha, sabjani khoroksa rwchap siri hwnwi. Kintu bini phone number kwrwi, bo bo jagani saibo maya hwnkhe bahai khe wngnai 8974868093. Tei waisa sao 8974868093. O number o kisa bini phone number ano collect khai rwjabaidi. Jotono no koyo. Obo to rangbo nangya, ribo nangya bwle na. Ei o kok si sana naio ang. Hwnkhe, nwng manna muchung khe Kaitorni thani koi tongdi. Bini thani khorok bomdi, bo naitwi tongna naidi. Kuno dino Jesus, kuno dino kuno mwtai, kuno dino kuno Probhu, kuno dino kuno borok kahamrok keboni hamya naiya. Hwnkhe o jaga tamo sajak kha, o jaga sajak kha, Jesus je naitwi tongdi hino. Jesus tamo nai, nwng borokno hamjakna rwngdi. Obono nainai bwle na, jotto dhormoni mul kokno wngkha, nwng borokno hamjakdi. Nini thani-o borokno khairokma phaidi. Je mantwi khaiwi chubadi. O kokno phai sainai bwle na, hwnkhe nwng le tamo wngwi je mantwi khaiwi chubaya wng? O TMB channel o simi nai tongkha hwnwi sanani swkang norok chubalaidi. 8974868093. O number GPay bo, PhonePe bo, calling number bo, WhatsApp number bo. Nini muchungmarokno Kaitorni thani yaphardi, bole nini nangmarokno kaham khe sai mansugo. Aboni bagwino o kokthai ekdom pura meaningful, meaningful, meaningful mane meaningful, meaningful ni slai phano meaningful wngjago ang o kokrokno. Hwnkhe tamo hwnai nini muchungmarokno Kaitorni thani yaphardi. Nini nangmarokno bo bebakno sai mano. Yes, o kokbo soitono wngna kwlaio. Phiya nango, nango, jotono Kaitorno no yapharwi rwkha. Nwng khe kun phano khailiya, khina muchungbo khiliya, chana muchungbo chaliya hwnkhe, o jagao Hello. Tabuk live o kok sai tong ta. Tabuk live o kok sai tongo. Tabuk live o kok sai tongo. Tai adha ghonta ni pore call khaidi kisa. Hwnkhe abono ta, takhurok bukhurok, tai tamole sanai, borom gwnang Sopon Debbarmani bwsajwk chwng khoroknwi 22 tarigo admission wngsinai kaisa school o. Hwnkhe a je school ni authority rokno belai, belai, belai kheno khapang kuthukni hamjakmung tei kha kaham ma yapharo je, jesa khe phano wngthung borokno chubanani bagwi borok gosika TMB channel jaga jaga o thangwi naikha, hai phano a jaga mankha. Kha khaio, obo twi khe hai koktwma kaham TMB channel ni bisingtwi norok teibo khwnanai thinango. Hwnkhe abono takhurok bukhurok norok je mantwi khai kisa chubajabai gradi, sudu borok simi ya kintu. O jaga o ang borok simi se, borokno simi se sako. Tai teibo tongo, abo twi rang puisa kwrwi no borok bo adino admission wng phainai. Hwnkhe borokni bagwi bo surijabai di, jate borok, tamo hwnai kaham khe lekha pora khaiwi borokni langmano borok mwthangwi tlangmanani wngthung. Hwnkhe tai tamole sasinai, tinini live stream o obono sana kwlaio. Hwnkhe tabuk tamoni Christian ni gan simi rwchap hwnwi kebo kebo khe salaio nai. O jagao phaidi Baba Goriani rwchapmung rokbo belai important si. Baba Goriani o rwchapmung rogo kintu oro bo tongo je, tamo hwnai unity bahai khe phainai, unity ni je kokbiti oborokbo tongo. Hwnkhe khoroksa tai khoroksano hamjaknani a kokbiti rokbo tongo. Hwnkhe o jagao to jehetu Baba Goria wngkha mwtai kotor hwnwi hinjago, bono twibo kisa rwchapmung ma khaisinai. He Biswarupi Baba Goria, Biswa Brahmando ni nokphang Norosing Goria. O Baba Goria, nwngno Subrai, nwngno lampra, akatha bikatha mwtai. Nwngno Siva Gaura Hari, nwngno lakho kuti Bed, Tripura Murari, Triluchon mwtai. He Goria, nono swba sini manai tong. He Goria, nono swba sini manai tong. Siri sitini simi khwnai phaimani Mwtai kotor Baba Goria, bwswk jora twi mwtai kotor. O thinangno, o tabukni jorano, lai thangjak jorano, bono naikolwi phaio hwnwi mwtai kotor Baba Goriani boktorokbo o kokno sanani naio. Hwnkhe mwtai kotor Baba Goriani boktorokno bo koinani muchungnai tinini o jorao puila borok munuisu wngwi borok munuisu wngnani o kok biti se TMB channel le sanani muchungo. Obosoi nokni bwkhabo obono wngnai, ulo se tamo mwtaino palainai, tamo dhormono palainai, abo phainai. Tini belai kheno Tripura hasteni lukurokni bisingo chaya chukya kwbangmano tong tongo. Hinkhe borokni hamarini bagwi suridi. Hinkhe borok gwnang Sopon Debbarmani bwsajwk khoroknwini bagwi specially o jorao surinani bagwi chwng belai kheno koinai. Mankha hinkhe norokbo tamhnai chubadi. Om Subrai Raja, Om Lampra Goria Raja, Tribe Trilochon Narayan. Om Subrai Raja, Om Lampra Goria Raja, Tribe Trilochon Narayan. O jaga bo Subrai Raja no hinwi na. Hinkhe o je Christian ni gan o sajing rwchapma jaga bo aro bo Subrai no Subrai. Hinkhe o Subrai bai o Subrai khe kunu pherlaimung da tongma? Kunu kwrwi. Uansugwi naikha hinkhe yaphang muruma o thansa no wngwi sogwi nai paithago. Abono Bangla bai kaisa kok kwrwi diba, "Sobar upore manush sotto, tahar upore nai." Mane, jottoni slai swkang borok si wngna nangnai, boni slai tai kunu kok kwrwi hwnwi hinya diba. Aboni bagwino borokni bagwi borokno ma uansuknai, borokno borokno ma hamjaknai, borokno borokno ma hamjaknai, borokno borokno ma khairoknai, borokno borokno ma khairoknai. Ei obo ta. Hinkhe tabuk tamo salai sinai? Tai kunu salaijaknai kok da tongkho, takhurok bukhurok. Hinkhe haino hai, mangwlak khoroksabo Kaitor ya khe, mangwlak khoroksabo Subrai khairok ya khe. A Subrai no Subrai. Jotono no hor kaham nai tongmani bagwi. Jotono kaham tongmani wngthung, hor kaham. Phaidi khe hor kaham rwlai sinai. Hor kaham. Hor kaham. Ha, jotono hor kaham silai tongna. Koti koti hor kaham. Saimaliya, sabo jani kaisa comment khaikha, tamo nwng kobor da wngkha mane? Kishore Debbarma, nwng kobor da wngkha? Kishore Debbarma, bo Kishore Debbarma wngkha Saimaliya, nwng da kobor wngkha, ang da kobor wngkha? Ang le ek prokar kobor no kahai ma tongo, tamoni hwnmale, koborok wngya hwnkhe, je sago, je yago, je tongmani, abono khupruwi langkha kebono maya, doya, khairokma khainani abo sombob wngla kahai ma tongo. Hwnkhe ang da kobor, tabuk nwng da kobor, ang saimaliya. Hwnkhe thinangni tongthai, thinangni tongthai, o hayungo belaino uansukthai chini bro Soponni sajwk song swngcharo borok wngwi sinijak thung. Ba, belai khe important, belai khe important. Nini o kokrok belai kheno kubui wngwi chwng sawi tongthu. Nono Jesus phano wngkha, mwtai phano wngkha, Probhu phano wngkha, hamari khaithung. Ajit Kumar Debbarma, hor kaham, belai kheno hor kaham. Hwnkhe kwbangma no tongo oro comment to, hwnkhe tai tamo khainai takhurok bukhurok, tai comment pori lailiya, jora bo kwbangma wngkha ba, already 44 minute lai thangkha, hwnkhe Tini obwswk nung situ, jotono hor kaham.